Infrastructura di centro di Oranjestad ta pasando den un metamorfosis importante. Centro di ciudad mester recaptura su entusiasmo di antes. P'esey e proyecto di revitalisacion di Oranjestad. Gabinete Eman a constata cu durante hopi aña Aruba a experiencia falta di atencion pa barionan y centro di ciudad. Ta parce cu tabata falta perspectiva. Negligencia cu a traduci den deterioro. Den esaki e importancia di e cambionan cu nos ta mirando ta radica. Den e plan di renovacion kier trek mas hende pa centro di ciudad, pero esaki na mes momento ta pone un reto importante pa e idea total, e falta di facilidad pa staciona auto. Ora a cuminsa drecha centro di ciudad, a bira obvio cu un di e asuntonan cu mester a atende denter di tempo corto ta e asunto di parkeo. Un proyecto integral den esaki ta construccion di un edificio pa staciona auto na e skina di Wilhelminastraat ku Oranjestraat, nèt pariba di e edifisio di Stadhuis. Ta ekspandé un área eksistente di stashoná vehíkulo ku e tereno di Tivoli Club. Franklin Abath ta konsehá minister di Infrastruktura den esaki. Bueno, si bo wak tempu ku gobièrnu a kuminsá a bin ku e plan pa Revivá e sentro di siudat. A wordo konstatá tambe ku un di e problemanan pakiko e públiko ta kedando for di e sentro di siudat ta e problema di parkeo. Awor ku gobièrnu bin ku e proyekto di streetcar i gobièrnu ta drechando, revivando e sentro di siudat i spesífikamente e kaya prinsipal kaminda ku e streetcar aki lo bai sali for di e Puerto Crucero lo bai hiba un kantidat di mas hende den sentro di siudat. Na e momento ei bo ta bai ripará ku e problema di parkeo ta bai bira hopi mas akudo i pa bo por mantené e interes di e públiko lokal, tambe di públiko di di nos bishitantenan na Aruba akinan, bo mester bai traha fasilidatnan kaminda ku no solamente nan por hasi uso di e streetcar, pero ku nan por hasi uso tambe di parkeo, nan por bin ku nan mesun medio di transporte i por parker fásil den siudat i hasi nan komprasnan, disfrutá di loke ku gobièrnu ta bezig en ta ehekutando den sentro di siudat Oranjestad. Gobièrnu ta usa un aserkamentu holístiko i sostenibel den desaroyo di mayoria di e mas ku ochenta proyektonan ku ta realisando. Ora papia di un aserkamentu sostenibel, no ta únikamente e uso di material nobo òf tendensianan moderno, pero tambe e uso efisiente di energia i planifikashon di e sitionan. E edifisionan mas sostenibel lo krea nan propio lugar den komunidat i lo duna e oportunidat pa reinventá nan mes. Ta aki ta distinguí e maneho di parkeo di gobièrnu i e fasilidatnan stratégiko ku ta forma parti di e plan. Gobièrnu tin awor di proyektá tres edifisio di parkeo, unu patras di Aruba Trading na Weststraat, uno na e otro extremo di e trayecto di e streetcar y uno den e centro caminda nos ta para akinan ta bay bira mas o menos e tres edificionan cu nos lo bay wak den e futuro cu ta bay ta wordo construi pa alivia e parti di parkeo. Aparte di esey den tur e cayanan patras di e caya principal di Oranjestad bo ta bay haya tambe cu gobierno ta bay introduci parkeermetersnan, kaminda ku bo ta bo ta evitá ku un persona por parker henter un ocho ora largo òf mas ora, evitando ku esunnan ku ta bin pa hasi un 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 diligensia purá purá no ta e lugá di parker i nan ta disidí di bai un otro kaminda. Nan ta bai ta edifisionan di mas piso kaminda ku por ta alrededor na e planta baho. Bo ta bai alrededor, bo ta bai bo ta bai areanan comercial y bo ta haya patras di dje areanan pa bo parker na prome, segundo of di tercera piso, segun e e proyecto lo wordo desaroya. Nos no tin un prioridad, pero esunnan cu ta mas avansa te awor aki ta esun patras di Aruba Trading na e kuminsamentu di e trayekto di e streetcar i esun aki ta e dos proyektonan ku ta mas avansá te awor aki. Maneho di stashonamentu di vehíkulo den sentro di siudat no ta realmente un misterio. Simplemente mester oumentá e efisiensia di fasilidatnan di parker, implementando un plan ku ta redusí e demanda di sitionan pa pone outo, sin afektá e kondishonnan peatonal. Ademas, redusí e demanda pa parker mester enkurashá e uso di medionan alternativo di transporte, manera un streetcar. E ora ta obvio ku e proyekto di revitalisá sentro di siudat i e maneho di parkeo ta bai man den man. No por mira esaki komo aspektonan independiente. E proyekto di revitalisashon di sentro di Oranjestad no ta un proyekto pará riba su mes, su so. E ta un proyekto ku tin hopi otro aspektonan ku a tene kuenta ku nele tambe. Entre otro mi por menshoná akinan edifisionan di parkeo, introdukshon di parkeermetersnan den sentro di siudat, di manera ku e públiko ta haya un fasilidat i ta hasi nan hasi el mas interesante pa nan bin hasi uso di e komersio den sentro di siudat akinan i evitá ku nan lo mester bai un otro kaminda pa motibu di e fasilidat ku no ta ei. FCCA komo opdrachtgever ofishal a bin ku e sugerensia interesante pa proyektá un serie di vivienda riba e etapa mas halto di e edifisio di parkeo. Esaki ta kuadra ku e plannan di gobièrnu pa pone mas hende den kontakto ku sentro di siudat. FCCA lo ta e proyekto ontwikkelaar, ami a mester e desaroyador di e proyekto kinan, i gobièrnu ta hopi interesá pa e proyekto ki bai dor, i gobièrnu ta dunando tur su koperashon tambe den e proyekto kinan. Mi por menshoná kinan ku no solamente e tereno di Tivoli ku ta pertenesé na FCCA kaba, i tambe e parkeo ku tin ex di ex Interbank tambe ta di FCCA kaba, pero gobièrnu ta dunando tambe ekstenshon di e terenonan akinan ku e parti ku antes tabata e tennisveld di Tivoli tambe lo bai wòrdu duná den erfpacht na FCCA pa nan por ehekutá e proyekto akinan riba un base mas grandi hasiendo e proyekto mas faktible tambe. Na promé lugá gobièrnu ta interesá den krea espasionan pa parkeo. Esei ta e parti mas primordial ku gobièrnu ta interesá den dje. Pero al mismo tempu gobièrnu ta papia tambe di trese mas hende bin biba den sentro di siudat, pa e sentro di siudat tin bida. Anto e proyekto aki ta enserá esei tambe. E proyekto aki ta enserá entre otro tres área, tres lag di parkeo, Abou promé di dos piso i riba e dak, e ful e planta mas halto, ta bai tin 18 kas pa hendenan riba 60 aña, kaminda ku nan por bin pa biba den sentro di siudat. Nan por hasi uso tambe di un parti di e parkeo. E proyekto ta krea espasio tambe pa tur e bishitantenan ku ta bin hasi uso di e fasilidatnan komersial den e sentro di siudat. Ta trata aki di un diseño di Plan D2, spesífikamente arkitekto Aaron Matthew. Den esaki a paga tino riba desaroyá un diseño atraktivo ku ta kontribuí na enfatisá prosperidat di Oranjestad. Su tamaño masivo lo resaltá inmediatamente entre e otro edificionan bisiña. Bueno, e proyecto ta encerá mas o menos un 220 parkeo y 18 cas riba e planta mas mas alto. Y e ta el a wordo proyectá riba un tereno di mas o menos un 4000 metro cuadrá. E ta un plan cu a wordo, si bo wak, ta wordo desaroyá den un estilo colonial, pero cu su tokenan moderno den djele. E ta un plan hopi habrí, hopi ku ta tene kuenta ku e alrededor di djele. Nos tin dilanti na banda di e Oranjestad, nos ta haya e stadhuis i nos ta haya Wilhelminastraat mes ku ta konosí pa un kantidat di monumentonan. Ke men e edifisio aki no por un edifisio ku ta ku ta yega para den den e área akinan i ta Conflicto, completamente en conflicto cu cu su alrededor. E proyecto a wordo, e ta den e fase di di diseño, tin un diseño caba riba djele, tin un plan pa sigui desaroya esaki y tambe cu tin palabracionnan ta wordo haci cu otro otro partidonan cu ta bay ta coopera tambe cu e proyecto akinan pa nos por yega asina leu cu e proyecto aki por bay bay ta den uitvoering. Gobierno tin un pasion inconfundibel pa comunidad. Ora ta trata di recaptura e spirito di comunidad den un diseño, e hende ta e curason di e pensamento. Pero contexto tambe ta importante. E contexto pa crea posibilidad di recreacion, posibilidad comercial y cultural ta parti fundamental di e filosofia. P'esey e edificionan mester sirbi e hendenan cu ta usa nan. E ta importante tambe pa ora construi edificionan den cuadro di e plan di renovacion di gobierno, pa e edificionan ey cuadra den nan ambiente. Naturalmente, pa motibo cu e proyecto di revitalisacion di centro di Oranjestad a tene cuenta cu ta bay hopi mas bishitante, bishitante di afo. Awendia e turistanan cu ta bishita paisnan no ta bini solamente pa e solo, e beachnan cu nos tin, pero nan ta busca mas. Nan ta busca pa conoce e publico mas. Nan ke conoce e cultura di e pais. Anto, den centro di ciudad di Oranjestad, bo tin cantidad di edificionan cu ta duna parti di nos cultura, parti di herencia cu nos a keda cu nele, di construccionnan cu a tuma lugar un, laga nos bisa, un 100 aña pasa, etcétera. Ora distingui e arquitectura di vanguardia den e edificio anexo di Conseho di Minister y ora mira e complementacion moderno di e edificio monumental di Corte cu un structura nobo, ta evidente cu e combinacion di aspecto colonial y aspecto moderno a bira inevitable den centro di ciudad. Arquitectura moderno no necesariamente mester ta totalmente en conflicto cu e arquitecto mas monumental. Bo por mira como ehempel, nos tras aki nan edificio di extension di bestuurskantoor, caminda bo ta mira un arquitectura hopi moderno cu no ta tanto, no ta en conflicto cu e arquitectura hopi, hopi mas monumental di bestuurskantoor. Definitivamente ta e opcion di construccion vertical so ta sobra nos den centro di ciudad, pa haci uso optimal di espacio. Pero ademas e facilidadnan di parkeo den edificio lo facilita y alivia e trafico convencional pa centro di ciudad tambe. Como nos ta den centro di ciudad aki nan, caminda cu mirando e proyecto tambe cu gobierno tambe ta entamando, e prijs, e balor di tereno nan ta bira mas halto. Anto e bo mester haci uso mas hopi cu ta posibel di area cu bo tin available. Anto ta necesario cu bo mester bay ariba. No tin abundancia di sitio pa staciona den centro di ciudad. Ademas, e renovacion di Oranjestad lo crea mas scarcedad di parkeo debi na naturalesa di e acabado di e cayanan. Esey ta pone cu e maneho di parkeo lo enfoca primeramente riba calidad di parkeo y soluciona e demanda di forma eficiente y creativo. Ta bay alivia sigur sigur. Esey gobierno a pone como un di partinan hopi necesario pa zorg tambe cu e problema di parkeo haya un solucion tambe. Si bo wak kico ta pasando den centro di Oranjestad awor aki y den caso cu nan den Caya Betico Croes, e un lugar cu a bira un lugar hopi interesante pa por pa pasa full un dia den nan. Si bo wak e matanan cu a wordo poni, e acabadonan di e caretera, bo ta bay haya tambe un medio di transporte cu ta facilita bo y nos ta premira tambe cu lo bini hopi mas actividad den centro di ciudad, pa motibo cu gobierno a pone e base caba y ta yama inversionistanan pa bini cu actividadnan y asina estadia den nos caya principal hopi mas ameno cu ta na momentonan.